ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯥꯔ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯥꯟꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯊꯝꯃꯨ ꯅꯧꯀꯥꯗꯨ ꯅꯟꯕꯗꯣ ꯐꯤꯗꯨ ꯆꯦꯟꯒꯅꯤ Tayo ko yung mali. Nandun ay wala ko. matayda kan tinggal matay tinggal tamani ya video ke maning mapal de manung de sing kitang chashan ne lam to da oh yare tinggal
Mato ko ba? Pare mo. Nang mu lau ni mo wali bra pa bung lo re nang mu lau ro na. Ya re pa. Nang wa la pa le lo re ti.